Mae noswyl Nadolig, ac ar hyd y tŷ, dihunwyd llygoden gan sŵn larwm hi. Mor fyglyd a thrwchus oedd ar ogl y mŵg, a'r deiliaid ar ddeffro, a deimlau'n reit ddrwg. Yn gafel mewn dillad a ras hyd y llawr, oes rhywun yn gwybod beth sy'n digwydd yn awr? A wneith bwyd rhyw gynllun i ddianc o'r fan? A'i syniad fydd cuddio eich wyneb rhag cam. Pob tegan a brynwyd, mor brydferth yw'r tŷ. Ond bellach, mae'n wenfflam dan wenwyn mŵg di. A phawb sydd yn crymu a help yw ei cri. A'r periannau sy'n cyrraedd sŵn seiren yn gri. Fesul un fe'i hachu bwyd, bob un sydd yn fyw. A'i llyged ar losgi, a'i gyddfa yn fryw. Mor fas yw ei hanadl yn crefu am wynt. Fe'i cipiwyd rhag marw eiliadau ynghynt. A'i cartref yn eirias, llifeiriant o ddŵr sy'n troi'r holl fflamau yn fawiach byd siŵr. Ac achos y distryw oedd fflam unig noeth, rhyw blwg di gorlwytho neu olen rhy boeth. Ei larwm a'i hachubodd, ei sain lenwodd nos, gosodwyd gan griwiau ymladdwyr mor glos. Ni thimlu'r dedwyddwch yr wyl gylch y tŷ, ond lleti dros dro gyda'i ffrindiau fydd hi. Gosodwn eich larwm, rhowch alwad rhag blaen. Gall arbed bywydau a'i sgrech miniog main. Os yw darllen y llith hon yn eich llenwi a gwai, sicrhewch nad ych chi neu eich car sydd ar fai. Rhowch fesurau mewn grym bob nos yn ddi ffail, a chysgwch yn dawel hyd nes cyfyd yr hail.